Aap, qujanaq. Aamma uagut periarfissinneqarnitsinnut qujanaq. Tassa ulluni arlalinngortuni qularnanngitsumik nunatsinni aamma inuutissarsiornermut tunngasut aammalu sulisoqarnermut tunngasut massakkumut eqqornerlunneqaleriartulereersut pillugit Naalakkersuisut tungaaninngaanniit qanoq oqariartuuteqarnissarput pissanganeqartunut utaqqineqarpoq. Taamaammat soorunami aamma pisussaaffigigatsigu ilaatigut suliffeqarfiit aamma sulisoqarnermikkut ullumikkut eqqornerlunneqalereerput, taannalu aallaavigalugu ullut kingulliit arlalissuit annertuumik suliaqarsimavugut. Tassalu Naalakkersuisut ikiorsiissutaasinnaasunik assigiinngitsunik periusissaminnik suliaqarnikuupput. Naalakkersuisut illuatungeriinnik taasaminnik oqaloqateqarsimapput. Tassalu illuatungeriinnik taasatsitut ukuupput SIK, KNAPK, GE, Nusuka, taavalu aamma Namminersorlutik Oqartussani pisortaqarfiit arlallit. Taakkuulluta oqaloqatigiinnerit ingerlassimavagut. Tassalu siunniussimallutigu ikiorsiissutit marluk, ikiorsiissutinik marlunnik taasagut pilersinnissallutigit. Tassalu ikiorsiissutit sulisorisanut atorneqartussat, taamatuttaaq aamma ikiorsiissutit inuutissarsiortunut atorneqartussat. Uani periusissiatsinni tassa danskit naalakkersuisuisa immaqa suliffeqarfinnut namminersortunut tunngatillugu assingukannertumik periaaserineqartoq taanna ingerlassimavarput nunatsinni. Suliffeqarfiit imaluunniit sulisorisat eqqarsaatigalugu suliffeqarfiit minnerpaamik 30 procentimik imaluunniit inuit 25 minnerpaamik amerlanerusulluunniit soraarseriataassappatigit, tassani ikiorsiisinnaaneq aaqqissuussamut tunngasoq uagut akissarsianut tunngatillugu matussutissarsitsinneqarsinnaanissaat aalajangiupparput. Tassani nunatta karsia soorunami aamma sulisunut tunngatillugu matussutissamik suliaqarpoq. Uani tunngavippiaavoq suliffeqarfinni sulisut soraarsinnagit, kisiannili aamma ullut makkua immaqa pisut qaangiuppata sulisoriinneri nangiinnarsinnaanissaat tassani qulakkeerniarlutigu. Uani aningaasatigut aningaasalertalersuineq soorunami aamma suliarisimavarput. Soraarsitsisoqassagaluarpat taava imaluunniit angerlartitsisoqassagaluarpat angerlartitaasut aningaasarsiaasa 75 procentii uagut matussusersinnaanissaat suliarivarput. Tassalu immaqa qaammammut annerpaaffilerlugit, tassalu 20.190 kroner annerpaaffiliullugu taanna akiligassatut siunniunnikuuarput. Tassa angerlartitsigallarnissamik taanna aamma erseqqissarlugu sulisoq soraarsinnagu pigiuaannarnissaanut aamma tassani qulakkeerinninnissaq siunertarigatsigu. Soorunami taamatut aaqqissuussineq, taassuma aaqqissuussinerup ingerlanerani sulisoq suliartortinneqaleriataassappat taanna sulisup nammineq akisussaaffigisussaavaa, taamaalilluta tapiinigut taakku unittussaallutik. Sulisoq imaluunniit suliffeqarfiup sulisumut tunngatillugu qinnuteqaatigisinnaasai aamma assigiinngitsunik piumasaqaatitaqarput. Qaammatinut pingasunut naatsorsuikannernikuuvugut. Taakkunannga aningaasarsianut matussutissanik qinnuteqarnissami piumasarisanut ilaavoq qaammatip aallartinnerani sulisoq ulluni tallimani minnerpaamik sulinngiffeqassasoq, tassa qaammatip aallartinnerini. Kisianni aamma tassani tiiminik katersaqarsimalluni sulinngiffigisinnaasaminnik peqarsimaguni aamma taakkua atorneqarnissaat tassani aamma piumasaqaataavoq. Tassa taakku ikiorsiissutit taamatut isikkullit tassa juuni aasamut, juunip tungaanut inissikkallarneqarnikuupput. Taakku eqqarsaatigalugit Naalakkersuisut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamik soorunami aamma suleriaaseq taamaattuugami aningaasat qinnutiginikuuaat. Taamaalilluni 107 millionit sulisut eqqarsaatigalugit tassani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit akuerineqarput qujanartumik. Inuutissarsiortunut ikiorsiissutit eqqarsaatigalugit marlunnut avillugit aalajangernikuuagut. Ulluni makkunani Nuuk eqqarsaatigigaanni matoorarneqarpoq, aamma silaannakkut angallanneq unerartinneqarpoq, tassuunakkut ingerlaannaq takusinnaalereerparput. Suliffeqarfiit immaqa tikerartartunik aningaasarsiornermik isumalluuteqarnerusut tassani annertoorujussuarmik annaasaqartut. Taamaammat immikkut taakkua inuutissarsiortunut marlunnut avinnissaat isumaqatigiissutiginikuuagut. Taamaalilluta sukkasuumik, ila annaasaqartunut sukkasuumik tapiisinnaaneq periarfississinnaaniassagatsigu. Aappaa tassa ikiorsiissutit nalinginnaasut aamma ulluni siuliini taakkartorneqarput pisiniarfiit matoorarneqarallartut aaqqissuussinerit assigiinngitsut, taakkununnga aamma immikkut pakki aappaa una pakki avillugu taanna immikkoortitsiviginikuuarput. Tassa aamma taanna juunip tungaanut ingerlasussaapput. Tassa pilersortumik attaanngooq oqaatigisakka ikiorsiissutit tassaapput 50 millionit aningaasartalik. Tassa taanna siullertut inissinnikuuarput 50 millionit killilerlugu. Tassa taanna qinnuteqarnermi eqqaasatsinnut tunngasut aamma massakkut misigilereerparput suliffeqarfinninngaanniit sulisunut angerlarartitsinerit, suliffeqarfiit unittuunnguulersut, taamaammat taakkua pinngitsoorniarlugit sukkasuumik qinnuteqarfigineqarsinnaanerinut taakkua inissinnikuuagut. Tassa taanna aaqqissuussineq oqarnittut illuatungerisagut inuutissarsiornikkut annertuumik attuumassuteqartut peqatigeqqinnaarlugit suliaqarfiginikuuagut. Immikkoortumi uani, immikkoortoq aappaa tassa tassaniipput nalinginnaasumik ullumikkut sunnerneqaleriartortunut 100 millionit immikkoortinneqarput. Tassaniissinnaapput aalisarnermi sunnerneqarnerlunneq tunitsiviit uneriataassagaluarpata taanna nalunngilluarparput aamma umiatsiaararsortut namminersortorpassuupput tunitsiviit nappaassuaq pillugu matoorarneqalissagaluarpata suliffeqarfiit nammineertut aamma qinnuteqarfigisinnaasaat taanna aamma pilersipparput, taanna 100 millionit naleqarpoq, aamma sanaartornerup iluani, assartuussinerup iluani aamma taanna periarfissaqartussaalluni. Uani una kingullertut, kingullipajaatut oqaatigisassarput tassa periarfissat aamma assigiinngitsut tassani periarfissiissutigivagut assersuutigiinnarlugu, kaaviiaartitat annikilleriarput 80, 100 procent tungaanut, taamaammat qinnutigineqarsinnaapput annaasat immaqa naatsorsornerani 80 procent tikillugu. Taamatullu aamma procentinngorlugu uani agguataarneqarput, kisianni tassa una qaammammoortuuvoq immaqa millionit tikillugit tapiissutinik qinnuteqartoqarsinnaavoq uani procentilersukkut assigiinngitsut aallaavigikannerlugit, taannalu qaammatit qaammammoortuuvoq. Tassa annerpaamik millioninik taanna pissarsiariniarneqarsinnaalluni. Tassa immaqa aamma qallunaat naalagaaffiat assigiinngitsunik iliuuseqartoq taanna tusallattaavarsi, taamaammat aamma periarfissaqarpoq. Suliffeqarfiit assigiinngitsut tigoriaannaateqarnikkut ajutooriartulissagaluarunik allatulluunniit, taava qallunaat naalagaaffiat 4,8 milliardinik aamma immikkoortitaqarnikuuvoq, nammineq toqqaannartumik ila uani qarasaasiami hjemmesidetsinni imaluunniit nammineq quppernitsinni misissoralugu soorlu nassaarineqarsinnaasumik aamma qinnuteqarfigineqarsinnaasoq. Taannalu uagut immaqa oqarsaneqqulluta toqqaannartumik qinnuteqarfissatut inissinnikuuvoq. Uani oqaatigisagut soorunami piumasaqaatitai ilaalu ilanngullugit tamavimmik inississorneqaqqissaarput pappilissatigut immersoruminartutigut uteqattaartumik ila suliat ingerlannginniassammata piuminarsarlugit suliarineqaqqissaarput, taakkulu qinnuteqarfissat pappilianik tunngasut ataasinngorpat kingusinnerpaamik ulloqeqqanut tamanut siammarneqassapput. Tassalu uani qitiuvoq suliffeqarfiit minnerunngitsumillu aamma soorunami sulisoqarnerup minnerpaamik eqqornerulluneqarsinnaanissaanik Naalakkersuisut suliniuteqarnera. Qallunaat ingerlaannarniarpunga, uteqqaarniarpunga. Immaqa ingerlaannaq ilaa. Ingerlaqqeriarutta immaqa apeqqutit taakku tikikkumaarpagut. Naluneqanngitsutut nappaassuup coronap pilerneraninngaanniit inuiaqatigiit unittuunnginnissaat naalakkersuisuni suliassat pingaarnersaattut isigalugu aalajangerput peqqinnissaqarfik taanna ulluinnarni nappaassuup akiorneqarnissaanut nukissanik tamakkiisumik killilersugaanngitsumillu sillimaffigineqassasoq. Taassuma saniatigut inuussutissarsiornermut naalakkersuisup sulisartoqarnikkut aamma ikiorsiissutissanik iliuusissat saqqummiuppai. Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaata ilaatigut ikiorsiissutissanut iliuusinut akuersineranut akileraarutit akitsuutillu pillugit aamma immikkut aalajangiussaqarput. Tassa naalakkersuisuniit suliffeqarfiit maannakkorpiaq aningaasatigut inissisimanerat aningaasanik tigoriaannarnik tigummiaasa nungunnginnissaat anguniarlugu soorunami iliuuseqarnissarput pisariaqarpoq. Taannalu pillugu akileraarutitigut akitsuutitigullu piffissat akiliuteqarfiusussat taakku nalilersuiffigaagut. Ikiorsiissuteqarnissatsinni immikkut unnuisarfiit, neriniartarfiit, taava takornarialerisut inuussutissarsiortullu allat assersuutigalugu kulturilerisut nipilersortartut aammalu eqqumiitsuliortut inuussutissarsiutini eqqugaanerpaani pineqarput taakkulu immikkut iliuuseqarnissatsinnut ikiorsiissuteqarnermi coronavirusip akiorniarneqarnerani iliuusissatut immikkut sammivagut. Aamma piffissami aggersumi soorunami iliuusissagut nangittumik suussanersut taakku itileriffigalugit tikittussaassavagut. Akileraarutit aat eqqarsaatigalugit taavalu sulisoqarnermut akitsuutinut akiliuteqarfiusussat piffissaliunneqarsimasut aprilip aallaqqaataaniit atuutilersut qaammatini pingasunik kinguartinneqarnissaat naalakkersuisuniit aalajangiupparput, taamaasillugu februarimut tunngatillugu qaammat akissarsiaqarfiusoq aatsaat juulip aallaqqaataani akiliuteqarfiusussanngorluni, marsimut tunngasoq aggustip aallaqqaataani akiliuteqarfiussooq taavalu aprilimut tunngasoq septembarip aallaqqaataani aammalu maajimut tunngasoq oktobarip aallaqqaataani. Assersuutigalugu suliffeqarfik sisamanik sulisoqartoq qaammammut 800.000 kroninik akissarsiaqartitsisoq taamaasilluni akiliuteqarfissap sivitsorneqarnerani 244.000 kroner missaannik aningaasanik tigoriaannarnik pitsaanerusumik tassuunakkut inissisimalissaaq. Uanilu akiliuteqarfiusussap sivitsorneqarnerani suliffeqarfiit tamarmik uani immikkut ittumik eqqorneqartut pineqarput. Iliuuseqarnitsinni aamma maannakkorpiaq suliffeqarfiit aningaasatigut tigoriaannarnik eqqornerlunneqarsinnaasut tamarmik pineqarput, piffissamilu aalajangersimasumi qanoq sivisutigisumik tamassuma atuunnissaa oqaatigisinnaanngikkaluarlugu iliuuserisagut aasap tungaanuugallartoq akiliuteqarfiusussat taakku qaammatini pingasunik sivitsorpagut. Kisianni aamma taamatut oqareerluta naalakkersuisuniit sulisitsisut tamarmik inuiaqatigiit ingerlanneqarnerannut aamma pisussaaffitik sapinngisamik aamma eqquutissagaat kaammattuutigaarput, taamaasilluni akileraarutinut aanut taavalu sulisoqarnermut akitsuutit maannakkumut akilersorneqarnera sapinngisamik nalinginnaasumik ingerlanneqarnissaa taanna kaammattuutigalugu. Kisianni nalunngilarput ajornartoornerup nalaani suliffeqarfeqarumaartoq immikkut iliuuseqarfigisariaqakkatsinnik aammalu ikiortariaqakkatsinnik taakkulu inuussutissarsiornermi naalakkersuisup ilaatigut tapiissutitigut ilaalu ilanngullugit ikiorsiissuteqarfiginissaat sammereerpagut. Akileraarutinik akitsuutinik tunngatillugu iliuuserisagut suliffeqarfiit siuliani taasakka inuussutissarsiutini pineqartut immikkut eqqorneqartussat kisimik uagut aallaqqaammut aallaavigivagut. Kisianni soorunami ineriartorneq malinnaaffigalugu immikkut ittumik iliuuseqarnissamut inuussutissarsiutit allat kingusinnerusukkut iliuuseqarfiginissaat naalakkersuisuniit aamma ineriartorneq malinnaaffigivarput. Aamma apeqqutaassooq qanoq sivisutigisumik taamatut nappaassuup atuuffia sivisutigisumik ingerlaassanersoq. Nalunaarutit assigiinngitsut akileraarutinut akitsuutinullu tunngatillugu iliuuserisagut pillugit paasissutissanik sukumiinerusumik akileraartarnermut aqutsisoqarfiup nittartagaa innersuussutigissavarput aka.gl, taanna aqqutigalugu nalunaarutit ingerlaavartumik nalunaarutigineqartartussaapput aamma akileraartarnermut aqutsisoqarfimmut saaffiginnissutit mailikkut aamma ingerlasinnaanerannut, tassa tax@nanoq.gl-imi aamma saaffiginninnikkut taakku pisinnaapput. Tulliatut alloriarfissatut maannakkut pilersaarutigisagut uaniipput suliffeqarfiit saniatigut isertitaqartarnerannut akileraarutit piinik taaneqartartut pillugit piffissap akiliuteqarfiusussap sivitsorneqarnissaanut aamma iliuusissat maannakkumut saqqummiussatta assingi kingusinnerulaartukkut taakku pisussaassapput aammalu suliffeqarfiit inuinnaallu saniatigut isertitaqartut pillugit isertitassamik siumoortumik nalunaarsorneqartarnerannut tunngatillugu isertitamik allannguuteqarnera pillugu siumoortumik akileraartarnermut aqutsisoqarfimmi immikkut aamma saaffiginninnissaminnut periarfissaat taanna kaammattuutigerusupparput. Tassa taakkuupput naatsumik Naalakkersuisuniit inuussutissarsiornermut suliffeqarnermut akileraartarnermullu tunngatillugu iliuuserisagut. Maa Jensina siulliussaq. Aa, qujanaq. Vittup, tassami aningaasaqarnermut naalakkersuisoq erseqqissumik piffissalerpara akileraarutit aat aningaasat tigoriaannartut sakkussatut tigummiinnarneqarsinnaasut piffissami aalajangersimasumi. Jess Svane aperilaarusuppakka imaat, qaqugumi qangaminngaanniit kingumoortumik atuutilissava una qinnuteqarsinnaanera imaluunniit massakkuminngaanniit pissutsit imaammata, siumoortumik taamaallaat atuutissava, apeqqutissara siulleq. Tassa oqaatigivara periusissaq qinnuteqarnermut tunngatillugu tamavimmik ersarissumik ataasinngorpat kingusinnerpaamik ulloqeqqani saqqummiunneqassapput. Aamma illuatungeriinni SIK, GE, Nusuka, KNAPK oqaloqatiginerani ilusilersoqqissaarparput aamma teknikkitaqartorujussuarmik taanna taamaammat sapaatip akunnera tullermi qinnuteqarsinnaaneq aallartissooq. Soorunami uunga nappaassuap sunniutigisaanut tunngatillugu qinnuteqarnermi imaanngilaq aqagu pisussaassasoq aamma massakkut sunnerneqarneq soorunami aallaavigalugu aamma qinnuteqarneq immersorneqassooq taannalu nalilerneqassasoq tassuuna. Apeqqutissama aappaa suliffeqarfiit GE-mut ilaasortaanngitsut, suliffeqarfeeqqat mikisut, sineriassuarmiittut, Nuummiittut. GE-mut ilaasortaasariaqassappat qinnuteqassagunik imaluunniit arlaatigut kattuffinnut pituttorsimasariaqassappat? Naamerluinnaq tassa nunamut tamarmut una tunngavoq, taamaammat sumut arlaannik ilaasortaaneq apeqqutaanngilaq, taannalu aallaavigalugu sulivugut soorunami kattuffiit ukua taakkua suliaqarnerat assigiinngitsunut ilisimasaallu katersorlugit pisariaqaratta taakku suleqatigigigut. Tassa, taava sulisartut eqqarsaatigalugit SIK-mut ilaasortaasariaqanngillat aamma, tassami ukua akissarsiassaasa taarsiivigineqarnissaannut tunngatillugu. Kikkut tamarmik isumagineqarput. Tassa tamarmik tunngavoq kikkunnguit kikkorsuillu taakkua apeqqutaatinnagit. Uanset hvem det er, så er det, det gælder for alle i landet. Jeg vil høre, er det sådan, at man har haft en forespørgsel hos den danske regering, og man Danmarkiminngaanniit sakkutooqarnermut atatillugu, qanoq Danmarkiminngaanniit naalakkersuisuninngaanniit iliuutigineqartut iluaqutigineqarsinnaappat? Jeg har Iluaqutissatut qinnuteqarfiusinnaasut. Immaqa una illit aamma malinnaaqqissaarnerni pinnguatsiarpat 40 milliarder ilaatigut eqqartorneqarpipput, taanna immikkoortutut immaqa oqaatigisinnaavarput, aamma inatsiseqaratta uagullu aamma sulisartoqarneq angerlaannikuugatsigu, ila inuutissarsiorneq angerlaannikuugatsigu, kisianni Naalakkersuisut siulittaasuata aamma maani saqqummiisarnermini ilaatigut aamma taaqattaarpaat, danskit naalakkersuisuinik oqaloqatigeqaqqissaaqattaarneq, nunatsinni inuutissarsiorneq sulisartoqarneq ilaalu ilanngullugit qanoq ajunnginnerpaamik tunniussaqarfigisinnaanerupput. Una 4,8 milliardinut tunngatillugu aamma aatsaannguaq oqaaseqarfigivara imatut qinnuteqartoqarsinnaavoq linki atorlugu, kisianni uagut tassami avaqqulluta taanna qinnuteqarfigineqarsinnaalluni, tassa taamaammat ilaatinneqarpugut tassuuna. Det var ikke lige det, mit spørgsmål var målrettet på. Det var Taanna apeqqutiginngilara. Taakkua danskit ikiorsiissutai. Som generelt Inuussutissarsiortunut ikiorsiissutaatut taakku naalagaaffimminngaanneerput attartortitsiniarnerit, taarsigassarsiortitsiniarnerit. Taanna taakku ukua pigikka taakku Danmarkimi suliarineqarneranut iluaqutigineqarniarpat. Men oqassuunga toqqaannavittumik taassunga pulanissarput massakkut inissinneqanngilaq. Kisianni oqaloqatigiippugut taamaalilluta aamma taakkununnga parkinut qanoq iliorluta taajorneqartunut ilaatissinnaanerippput nunarput. Inissivinneqanngilaq taassuma tungaa. Ukummi aalisarnermi inuussutissarsiutillit ikiorserneqarnissaminnik qanoq periarfissaqarpit? Uani taavakka eqqornerlunneqarpata aamma aalisartut tassa namminersortuugamik allatulli suliffeqarfiit namminersortutut uunga qinnuteqarnissaminut periarfissaqarput. Taanna mianernartorujussuarmiup taamaammat KNAPK-kkut aamma uani ilaaqqissaarneranni oqaloqatigeeqqissaarpugut suunuku sillimaffiginiarsinnaanerugut ilaalu ilanngullugit, tassa umiatsiaararsortut allallu aalisartut namminersortutut ingerlanerat taanna nalunngilluarlugu aamma iliuusissatsinnik arlaatigut sillimaffiginissaa oqaluuserivarput. Taanna mianernartorujussuuvoq ila aalisarneq nunatsinni unippat taava apeqquterujussuaq assoroornartoq takkuttussaq kisianni siumungaaq massakkut KNAPK sioleqatigalugu assigiinngitsunik sillimaffigisassagutta eqqarsaatigalugu oqaloqatigivagut. Kisianni tassunga ilanngullugu erseqqissaatigisariaqarparput ikiorsiissutissatut uani iliuuseqarfissatsinni inuussutissarsiutit kisimik immikkut ittumik eqqugaasutut isigisagut uaniimmata unnuisarfiit, neriniartarfiit, takornarialerinermut suliaqartut, kulturilerisut, eqqumiitsuliortut taavalu nipilersortartut. Inuussutissarsiutinik allanik kingusinnerusukkut eqqornerlunneqarsimasunik pisariaqartitsisoqalissagaluarpoq taanna ingerlaavartumik naalakkersuisuninngaanniit nalilersuiffigisussaavarput maannakkullu aalisarneq eqqarsaatigalugu aalisartut imatut isikkoqarput inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni pingaarutilimmik suliffeqarfittut inissisimanera peqqutigalugu taakku sukangasuumik aningaasarsiornikkut pilersuisuunerat innarlernagu ingerlanneqarnissaa naalakkersuisuniit taanna siunertaammat taamaattumik aalisarnerup tungaatigut aporfiusinnaasut sapinngisamik minnerpaaffianiitinnissaa pillugu iliuuseqarpoq naalakkersuisoq aamma aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut naalakkersuisup sapaatip akunnera tulliani taakku sukumiinerusumik iliuuseqarfiit suussanersut ersarissaatigisussaavaat. Taava Jensine. Una ikiorsiissut Soraarsitsinaveersaarnissamik sulisorisanut piumasaqaateqarfigaasigit, tassami ikiorneqassagunik suliffeqarfiit. Tassa saqqummiussanni ila procentilersuinerit assigiinngitsut ajorpagut, minnerpaamik ila 30 procent soraarsikkunikk uagut taperusuppugut, imaluunniit inuit amerlallutik 25 soraarseriataarpatigit assuuna aamma ikorfartuerusuppugut. Una uuma qiterivaat suliffeqarfiit ingerlaannarnissaat minnerunngitsumillu sulisut soraarsinneqaratik suliinnarsinnaanissaat, soorunami sulisukillisaasariaqassagunik angerlartitsilutillu, tassuuna uagut ikorfartuinissarput taanna qitiuvoq. Arlalialoqarmat aamma suli, tassami peqqissutsikkut risikogruppemiittunik sulisartunik. Taakkua immikkut qajassuunneqarnissaat suliffeqarfinnut piumasaqarpisi, soorlu uummalluttuuppat imaluunniit arlaannik risikogruppemiinnera pissutigalugu soraarsinneqannginnissaa qulakkeerniarlugu? Tassa soorunami una taanna nappaassuaq taanna qitiuvoq, aamma sanngiittortaqarluta nalunngilarput. Kisianni tassa angerlarsimatitsisariaqarlutik ila pisariaqartitsigunik immaqalu aamma isumaqatigiissuteqarfigalugit angerlarsimaffimminni sulisinnaanerit taakku aamma aaqqissuunneqartut nalunngilagut. Kisianni una ila pisortani ingerlataqarnerput nunatsinni annertoorujorujussuugami naleqqiullugu, taamaammat immaqa uatsinnut oqinneruvoq periutsit taamaattut atorsinnaanissaat. Det er til Vittus, angående skatte- og afgifts- Akileraartarnermut akitsuutinullu atatillugu. Ata oqaatigivarsi, suliffeqarfiit immikkut sunnerneqartut taakkulu kisiisa iliuuseqarfigineqarniartut kisiisa eqqaavarsi. Taakkulu kinguartiffigineqarput. Tamanna paasinneqassava? Tassa taakku akuerineqaqqaassappat immikkut. Tassa akileraanngissinnaanermut immikkut akuerineqaqqaassappat. Taakkulu qaammatit pingasut ingerlareerpat, qaangiutereerpat, taava qanoq akilersuisinnaappat, qanoq sivisuisumik akilersuisinnaassappat? Tassa oqaatigereerikkatsitut inuussutissarsiutit taakkartorneqartut siullermik pingaarnertut ukkanneqarput. Taakkuuppullu aningaasatigut ajornartuunnginnissaat qulakkeerniarlugu Naalakkersuisuni akileraarutitigut akitsuutitigullu akiliuteqarfissaannik piffissamik sivitsuinermut eqqorneqartussat. Nalinginnaasumik iliuusissatsinni maannakkut iliuuseqarneruvoq kinguartitsineq. Kisianni naafferartumik akilersuinissamut tunngatillugu suliffeqarfiit kaammattorusuppagut akileraartarnermut aqutsisoqarfimmut saaffiginninnissaannut naafferartumik akilersuinissamut periarfissaq aamma ammatinneqarumaarmat tassuunakkullu aqutsisoqarfimmiit aamma killiffik inuiaqatigiittut taanna mianeralugu soorunami ingerlasussaagatta pisut mianeralugit nalilersuisoqartarnissaa taanna naatsorsuutigisariaqarpoq. Nangittumik immaqa. Der er jo tale om beløb, der kan løbe op i Aningaasarpassuit 250 millioner ukiut qaammammut taama akissutigisinnaapput. Taakku akileraartassanngippata. Akisoorujussuusinnaavoq taava qanoq ilillusi. Hvem skal afholde det her? Kia akilersorallassavai? Taakku naalagaaffiup akilersorallassavai. Kommunilluunniillu tunniunneqarsinnaallutik kommunillu aamma taakku akileraarutinik suli pisaqartartussaassapput. Killiffipput taanna immikkut illuinnartuuvoq aamma nunatta karsiata aningaasanik tigoriaannarnik patajaatsumik inissisimanera peqqutigalugu qaammatiiluppassuarni isumannaatsumik ingerlasinnaanissarput taanna Naalakkersuisuniit qulakkeernikuuarput. Kisianni nappaassuup pineqartup qanoq sivisutigisumik atuunnissaa soorunami qaammatini tulliuttuni aatsaat ersarinnerulertussaammat ukiup sinneranut qanoq isikkoqassanersoq oqaatigereersinnaanngilara kisiannili oqaannassuunga piareersimavugut killiffiup sapinngisamik eqquinerlunnginnerpaanissaa anguniarlugu Naalakkersuisuniit Inatsisartuni partiit qanimut suleqatigalugit killiffitta taassuma kingunerlunngitsumik inuiaqatigiinnut qaangerniarnissaanut. Taava Jensen. Aap, tassa aningaasanut inatsit qaangerlugu massakkut allatut ajornartumik pissutsit taamaanneranik pissuteqartumik ingerlalerpusi. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap suleqataarusussusia Naalakkersuisuninngaanniit oqaluttuarilaarsinnaavisiuk paasinnittumik tassami toqqissisimanissaq una piinnarlugu, taavalu aamma ukua aningaasat massakkut nassaarisasi saniatigut suli sivisunerussappat qanoq sivisutigisumik ingerlasinnaavugut nunatta karsia missingersuutaarinngitsunik mangiarlugu. Oqarnittut killiffipput immikkut illuinnartuuvoq imaannaanngitsoq. Tamannalu aallaavigalugu aningaasanut inatsit soorunami katillugit 7 milliard sinnerlugit aningaasaliissutinik ingerlatsinermullu inuiaqatigiit aningaasartuutaannik qulakkeerinnittussaavoq, tassanilu soorunami akileraarutit akitsuutillu isertittakkatsinnik pingaarutilimmik inissisimapput, taamaattumik uani inuiaqatigiit aningaasarsiornikkut unittuunnginnissaat angusariaqarparput. Tassa imaappoq aningaasanik tigoriaannarnik nunatta aningaasaatai 1,6 milliard sinnerlugit annertussuseqarput ullumikkut. Aammalu pisoq una ajornerpaaffiani qaammammut susoqanngivippat suliffeqarfiit tamavimmik akileraarutitigut akitsuutinillu akiliisarunnaassagaluarpata taanna minnerpaamik 250 million missaanni ajornerpaaffiani akeqalersinnaavoq. Kisianni soorunami kaammattuuteqarnitsinni aamma oqarpugut suliffeqarfiit nalinginnaasumik aningaasatigut ingerlatsisut akilersuiuarnissaat taanna sakkortuumik kaammattuutigaarput. Imatut paasillugu inuiaqatigiinni aningaasarsiornittut unittuunnginnissaa taanna pingaaruteqarmat. Taamaattumik aamma aalisarnermi inuussutissarsiuteqartut taakku pillugit unittoortoqannginnissaannut aamma inuussutissarsiornermi naalakkersuisoqarfimmiit ajornartoortoqarneranut ikiorsiissutaasinnaasunik aningaasanik illikartitsisoqareernikuuvoq taakkulu 100 million koruuninik immikkut aningaasat sinaakkuserneqareernikuullutik aamma piginnaatitsissumik tassuunakkut pereernikuuvugut. Taamaattumik piginnaatitsissutit inatsisitigut naalakkersuisuni pigereerpagut tamarmiusut aamma Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaat qanimut suleqatigalugu unittoortoqannginnissaanut pisut pinartutut isigalugit sulivugut aamma ingerlaavartumik nalilersuineq taanna pisussaassalluni. Taava Jørgen Schultz. Hjælpepakkerne og lønkompensation. Taakku ikiorsiissutit taavalu taarsiisukassiissutit, taarsiiffiginninnerit. Taavalu Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmut atatillugu. Taarsigassarsitsinermut qaqugu periarfissaalersinnaava? Taanna aarlerinartumik inissisimalissanersugut ukiarluarnerani aatsaat killiffik aatsaat angusinnaavarput, taamaattumik massakkumiit qaammatit tulliuttut arfinillit patajaatsumik inissisimavugut, kisianni sivisunerujussuanngoriataassagaluarpat nappaalanersuaq killiffik taamanikkussamut aatsaat takoqqaarlugu qanoq iliuuseqassanersugut soorunami nalilersuiffigineqassooq. Kisianni oqaatigissavara Naalakkersuisut tassani killiffiup ingerlaavartumik nalilersuiffigineqarnerani Inatsisartuni ataatsimiititaliat qanimut suleqatigivaat, taamatullu Inatsisartuni partiit issiatitaqartut aamma siuttui pisunut qanimut suleqatigalugit ingerlappagut, aamma oqaatigineqareersutut kattuffiit inuiaqatigiinni susassaqartut tamarmik qanimut suleqatigineqarluinnarput, kommunillu qanimut suleqatigalugit, taamaattumik kingunerlunnissaa taanna pinngitsoortinniarlugu sillimmatit assigiinngitsut isumaliutersuutillu Naalakkersuisuniit ingerlaavartumik taakku nalilersorpagut. Uku inuussutissarsiutilinnut ikiorsiissutissat annertoorujussuupput nalingi. Oori suminngaanniit aaneqassappat? Tassa soorlu inuussutissarsiornermi naalakkersuisup saqqummiussaqarnermini ilaatigut aningaasat allanut siunertanut atorneqartussaagaluit aammalu sanaartugassanut aningaasaliissutit kinguartinneqarnerisigut aningaasat sinaakkuserneqarnikuupput. Taamaattumik uani immikkut aningaasaliissuteqanngikkaluarluni kisiannili suliassat ataasiakkaat kinguartinneqarnerisigut ikiorsiissuteqarnissamut aningaasaliissutit sinaakkuserneqarput. Tassunga ikiorsiissuteqalernissaanut partiit ilaat akerliupput. Kikkut isumaqataappat? Partiit sorleq isumaqataappat? Uani tusagassiutitigut soorlu takuneqarsinnaasutut partiit siuttuisa tamarmik ikiorsiissuteqarnissamut iliuuserineqartut tapersernikuuaat, kisianni Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani suliassap suliarineqarnerani partiit ataatsimiititaliamiitsinneqartut Siumut, Inuit Ataqatigiit Demokraatillu tassani amerlanerussuteqarlutik tapersiipput, akerliusorlu kisimi Partii Naleraq tassani kisimi oqaatigineqarsinnaalluni. Taava. Jeg vil godt lige høre, er der Paaserusullugu ikiorsiissutit taakku saniisigut piumasaqartoqarsimavoq, peqqinnissaqarfimmi immikkut akiliisassanik imaat, oqaaseqarninni qanoq annertutigiva? Aallarniuteqarninni oqarpunga Naalakkersuisuniit pingaartipparput corona pillugu nappaalanersuup siaruaatinnginnissaap anguniarlugu nukiit aningaasallu pisariaqartinneqarsinnaasut tamarmik peqqinnissaqarfimmiit aamma ikiorsiissutiginissaat, tamannalu pillugu Naalakkersuisuniit ersarissumik oqariartuuteqarnikuuvugut peqqinnissaqarfimmi nukiit aningaasallu atorfissaqartinneqarumaarsinnaasut coronap nappaalanersuup ingerlaarnerani taakku ingerlaavartumik qulakkeerneqarnissaat siunertaavoq. Men det er ikke sådan, at Finans- og Skatteudvalget har taget stilling til Tamannami aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit akuerineqanngilaq tamanna. Qanoq annertutigisumik nappaalanersuaq aningaasatigut eqquissanersoq. Nalunngisarput kisimi uaniippoq inuit marluk aatsorneqarnikuupput aammalu suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuit meeqqat atuarfiat ilanngullugit angerlartitsinermik kinguneqarnikuuvoq, taakkulu kingunissai soorunami aningaasartassai inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfik Namminersornerullutillu Oqartussani pisortaqarfiit peqatigiillutik kommunit kattuffiit taavalu tamaasa susassaqarsinnaasut suleqatigalugit kingunissai aaqqiiviginiarsaralugit, kisianni ilumoorpoq ilisimanngilarput pissutsit massakkumut atukkavut qaqugumut unissanersut, taavalu qanoq sivisutigisumik nappaalanersuup taanna ingerlanissaa oqaatigineqarsinnaanngimmat soorunami ilimagisanik kisitsisinik taasaqarsinnaanngilanga, kisianni sillimavugut taamatut oqartariaqarpugut. Aap, qujanaq. Air Greenlandi tassami uagut Sermitsiami allaaserisatitut ajornerpaamik pisoqassappat angallanneq uninngaannartinneqassappat imaluunniit sivitsorneqassappata maannakkut paasinnissinnaanermut takutitsilluni ersarissorujussuarmik nalunaareerpoq. Kisianni sivitsussappat angallanneq uninngatiinnarneqalissappat infrastruktur attaveqaqatigiinnermut taama pingaaruteqartigisumik inissisimasoq. Arlaatigut immikkut eqqarsaateqarfigaasiuk Air Greenlandi matuma pisup kingunerisaanik akiliisinnaajunnaarluni matusariaqalersinnaanissaa. Killiffipput eqqarsaatigalugu imaannaanngitsuuvoq, aamma angallanneq sakkortuumik eqqugaavoq silaannakkut imaatigullu, taamaattumik inuussutissarsiutit oqaatigereerikkattut immikkut ikiorsiiffigineqarnissaanik pisariaqartitsiffiulissagaluarpata piareersimavugut ingerlaavartumik nalilersuinissatsinnut aamma uagutsinnut pingaaruteqarpoq nunatta qaqugukkulluunniit angallavigineqarnissaa qulakkeerniarlugu iliuuseqarnissarput, taamaattumik Air Greenlandi, Arctic Umiaq Line, Royal Arctic Line, taavalu angalatitsiviit namminersortut inuiaqatigiinni nunap immikkoortuini ataasiakkaani immikkut inissisimapput, tassanilu kiffartuussinissamik isumaqatigiissutit aqqutigalugit kiffartuussineq qulakkeerneqarnikuuvoq aningaasanut inatsimmi, taamaattumik tassuunakkut inuiaqatigiinni sillimmartaareernikuuvugut pinngitsoornani kiffartuussineq taanna ingerlaannarsinnaanissaa taanna qulakkeerniarlugu. Kisianni killiffik qanoq ajortigilersinnaanera oqaatigineqareersinnaanngilaq, taamaattumik akilersinnaajunnaartoqarnissaanik oqalunneq siusippallaarpoq, kisianni aarlerinartutut soorunami killiffipput isigalugu nunarsuup sinnerani angallannerup unikaallarujussuarnera unittoorneralu taanna miserratissaanngilaq, umiarsuillu takornariartaatit aamma nunatsinnut aasamut tikittussaagaluit tassuunakkut isaatitsivigineqarsinnaanerat aamma takorloorneqalereersinnaammat siusinaartumik iliuusissanik assigiinngitsunik Naalakkersuisoqarfiit susassaqartut peqatigalugit piareersarpugut. Er man gået i gang, altså de her hjælpepakker, Taakku ikiorsiissutit 250 millioner akissutigisinnaasut tassa ajornerpaaffiani tikissagutsigu. Assersuutigalugu ukiup affaq taamatut ingerlassagutta. Paaserusuppara. Nutaanik periusissortoqarpa? Qanoq akilerneqassappat tamakkua akiligassat? Tassa ilumoorpoq. Aamma nunatta karsia killilimmik pisinnaaffeqarpoq. Inuiaqatigiinni 56.000-iinnaavugut inoqarfinni 74-inut aggulunnikut, taakkulu ingerlaannarnissaannut Naalakkersuisut suliassarput pingaarneq tassaniippoq. Kisianni killiffipput massakkuminngaanniit ukioq sinnerlugu aappaagumullu ingerlaaleratarsinnaanera taanna soorunami sioranartuuvoq, kisianni takoqqaariartigu qaammatini tulliuttuni susoqarnissaa taanna siulittuutigereersinnaannginnatsigu, kisianni sillimavugut killiffiup ajornerulersinnaanerani allaat immikkut taarsigassarsinissamut periarfissaq taanna tikinneqassagaluarpat soorunami aamma nalilersorparput qanoq annertutigisumik nunatta unittuunnginnissaa qulakkeerniarlugu iliuuseqassanerluta. Nu er man kommet med en hjælpepakke i fase 1 her. Ikiorsiissutissat apuunneqarpata. 250 millionillu akeqarluni. Nalilersuineqareernikuua aningaasaqarnermut qanoq sunniuteqassanersoq, qanoq aaqqikkiartuaarneqassanersoq, assersuutigalugu akileraarnerit qaffatsikkiartornissaannut, tamakku suliat aallartereerpat? Killiffik aatsaat ilungersunartoq atuallapparput. Oqaatigineqarsinnaanngilaq qaammatini tulliuttuni susoqarnissaa, taamaattumik siusippallaarpoq Naalakkersuisunut oqaatigeriissallugu sipaarniarneq qanoq ittoq ingerlatissanerlugu, kisiannili oqaannassuunga inuiaqatigiit toqqissisimanissaat Naalakkersuisuni qitiuvoq aamma atukkatigut ajorseriaateqannginnissarput qulakkeerniarlugu taanna tamaviaarluta tamavitta suliniuteqarpugut, taamaattumik unittoortoqannginnissaa taanna pinngitsoortinniakkatta pingaarnerit ilagivaat. Una nuallugu qaangiuppat qaqugu pinerpoq? Uku ikiorsiissutit taava alorunaaqqissappat imaluunniit qanoq isikkoqarpisilinissami? Uani ila saqqummiussatsinni sunnerneqarnerlunnerup arlaatigut ikiorsiiffigineqarnissaa suliarivarput. Tassalu ila covid-19 taanna qaangiuppat sunnernerlunneqarsimaneq sumut killeqarnersoq taava takusussaassuarput. Aamma apeqqutigineqartunut ilaatigut tunngatillugu massakkut ullut tamaasa kattuffiit ataatsimeeqatigivagut, SIK, GI, Nuussuka, KNAPK, suli taanna ataatsimeeqatiginnittarneq ingerlaqqittussaq ullut tamaviisa killiffimmik nalilersueqatigiinneq ingerlattussaavarput. Tassalu taanna ila 257 millioninik aningaasartaliineq akileraartarnermut, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuerisaataani massakkut aallaavigivarput. Aningaasaqarnermut Naalakkersuisut oqaatigisaata sanianiipput allanik immaqa ikorfartuutaasinnaasut oqaatigineqarsinnaasut. Qaammatit pingasunuugallartunut massakkut isiginnilluta taakku pakkit inissippagut. Kisianni naluarput qanoq nappaassuup sunniinera qaqugumuussanersoq. Soorunami neriunneq taanna pigivarput aamma paarilluarnerangaalluta uagutsinnut qujanartumik aamma saqqummiussisoqarnera aamma isumalluarnerunermut taanna takutitsivoq. Kisianni tassa suliffeqarfiit aamma arlalippassuit kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfigalugit aningaasalerneqareernikuupput, taakku unissanngillat. Aamma taakku aningaasanik kaavititsinerat ingerlasussaavoq. Una qarasaasiatigut aaqqiissutaavoq, ulluni qaninnerni oqarputit atuutilissasut aqagu ataasinngorpat. Taava apeqqutigilaarniarlugu una piumasaqaatit suuppat, tassami uanga suliffeqarfittut uppernarsaateqanngikkaluarlugu ukunanngaanniit oorini amoorisinnaavunga, imaluunniit sulisoqanngikkaluarlugu sulisoqarnerarlunga, tassami tamakku eqqarsaatiginianngikkaluarlugit kisianni sillimmartaarneq qanoq annertutigiva ilumut pisariaqartitsineq tunngavigalugu tunniussorneqartoq aamma kikkut naliliisassappat ilumut ikiorneqassanersoq suliffeqarfiit ataasiakkaat. Tassa ulluinnarni Greenland Businessimik taasagarput, ila namminersortunut suliffeqarfinnut ullut tamaasa attaveqartuuvoq, taamaammat ila ilisimalluarpai, tassuunaqqutsillu qinnuteqaatit ingerlasartussaapput. Taanna listeq isumaqarpunga massakkut inissilluariarpat takuneqaruni imatut oqimaatsiginngitsoq uteqattaarluni allaat qinnuteqarniarneq pisinnaasoq, tassa soorunami uppernarsaateqartussaavoq aamma atornerlunneqarsinnaanngilaq. Tassa isumaqarpunga uanga nammineq takoriikkanni allanut naleqqiullugu ima piuminaatsiginngitsoq uteqattaartussanngorlugu aaqqitaalluni. Tassa inuit atii, inuivii allattorneqartussaapput, suliffeqarfik sumi sulerisuuva, taavalu qanoq pilersaaruteqaraluarpa sunnerneqarnerlukkamilu ima annaasaqartigu. Soorunami immaqa pisariaqarsinnaavoq kukkunersiuisuata arlaatigut ikiuuttarsinnaanissaat. På trods af hjælpepakker i Danmark, så kan man jo Danmarkimi ikiorsiissutinut atatillugu tassa suliffissaaleqisut amerlatsikkiartungaatsiarput. Naatsorsuutigereerpisiuk suliffissaaleqisut amerlanissaannut atatillugu? Eqqoriarsinnaanngilaq kisianni ila sulisorpassuaqartutut immaqa nammineq isigisagut aallaavigalugit taasinnaagunarpugut. Uanga nammineq kisitsisit piginngikkaluarlugit massakkut unittuuinnerup kingunerisinnaavaa sulisut immaqa 1000-inik 1500 akornanni aqaguagunnguaq ajoraluartumik angerlartinneqarsinnaasut. Tassa taakku taanna misissoqqissaassuarput, soorunami misissoqqissaarparput, kattuffiit taakku suleqatigeqqissaarpugut aamma kisitsisinut assigiinngitsunut aamma taakku pissarsiffigisarpagut. Taamaasilluta tusagassiortunik katersortitsinerput tassunga killipparput, aamma qujavugut taamatut inuussutissarsiornikkut, sulisartoqarnikkut, akileraartarnikkut, akitsuutinullu iliuuserisagut pillugit taamatut soqutiginnikkassi, qujanarlu.